xabar şetilgenden keyin sanağı Patşırık Mette osı ult azatlık köterilişti basu maqsatında jazalaushi asker jasaqtay bastaydı. Torğayda bilinçilik jasap, beybit elde azgırıp soğuna yetkeni üşin ölüm jazasına beriladı. Көбінесе оны біздер сотқа ресімде көрсетіп жатыр, ол негізінде дұрыс емес. Халқымыздың батыр ұлы 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістің басшысы Амангелді Үдербайұлы Имановтың күреске толы өмір жолы туралы әулет бағдарламасында.